Bia kä mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ rɔ̱dan pal piny kɛ ɣöö bi kɔn ruac lääri banɛ kɛ liŋ kɛ thok nɛɛni ti naath. Mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ bi ɛ go̱r ɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi ɛ nyuak bä kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ŋ nɛnɛ. Ca wut mi tekɛ run ti 17 mi gök mi la nhial ɛ jakä dɛm. Ca jɛ näk. Ɛ jɛn lɛr dan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ni ɣöö ca wut mi tekɛ run ti 17 mi la nhial ɛ jakä dɛm näk, ɛn wut ɛ gök ɛmɔ ca duäc ɛ ji̱ wecdiɛn kɛ kui̱ kä ɣöö cɛ nhial dɛmdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ la nhial ɛ wä jakä dɛm gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn ca lat ɛ ji̱ wec kä Torit. Ɛn ɣöö gua̱n di̱t ɛmɛ mi ca näkɛ kɛ duäc ɛ gök mi la buɔth ɛ no̱ŋ rɛy wec ɛn wi̱ni gua̱a̱th in ci nhial thia̱k kɛ ɣöö derɛ dɛm ɛ dee naath piɛth kɛ bɛl, ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bɛ nhial ɛmɔ bɛ jɛ woc. La piny cua kööt ɛ bɛ tekɛ rɛɛth kɛ jɛn wut ɛmɔ jak rɛɛth ɛmɔ jakä bey ɔ. Ca wut ɛmɔ ca cu duäc ɛ jɛ wec diaal kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn cɛ go̱r ɔ dee wec dɛr ɛ wä nhiam. Wa jɛn la tuethɛ kɛ lo̱kdɛ kɛ ɣöö dee nhial dɛr ɛ dɛm rɛy wec ɛn wi̱ni, nɔmɔ ɛ mi ca lat ɛ ɣöö lät gök ɛmɔ jɛ. Ci kuäär ɛn tekä Torit kä South Sudan mi cɔali kiɛ Commissioner Atari Jacob, cɛ lat ɛn ɣöö ca dec ni jak kiɛ polisni ti wa te wut ɛn mɛn gök kɛn. Cu kɛn dec ni jak ka̱p kɛ wut ɛmɔ. Kä cu kɛn kɛp lo̱o̱ dɔ̱ŋ go̱r jɛ ɣöö dee naŋ rɛy duel wal. Duŋdɛ ɣöö cu ŋuɛ̈ni jɛ lo̱k tin te rɛy wec kä Torit, ci kɛ lar ɣöö wut ɛmɛ cɛ community kiɛ cɛ wec cɛ kɛ ja, cɛ ja jakä ja cuc. Wa cua gök ɛmɔ cua jɛ pen ɣöö derɛ wä duel wal kiɛ dee naŋ duel wal ɛ kumɛ. Ɛn gua̱n di̱t ɛ gök ɛmɔ kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ diɔ̱k cua jek ɛ lo̱o̱ cɛ li̱w rɛy dueelä gua̱a̱th ɛ la tuth ɛ thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn ca jɛ go̱r ɣöö kac raar kɛ tin jiäk tin kɔn cɛ la rɛy wec ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö kɛ kɔr li̱ethdɛ cu nhial ŋot bä cɛ dɛm, ca lat ɣöö ci na tekɛ ni̱n dhieec ciɛ dee nhial derɛ dɛm, ŋot ɛ bä ci nhial cɛ dɛm kɛ kɔr kä mi cɛ li̱w rɛy wec ɛn cɔal kɛ Labuluwa kɛ cäŋ a 7 kä pay 7 ruɔ̱n 2023 rɛy wec kä South Sudan. Ca wut ɛmɔ ca yiër ca jɛ bath kɛ ɣöö jɛn i̱ gök mi la nhial la ja no̱o̱ŋ kä la jɛ wi̱i̱ a naŋ gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Ciɛ go̱r dɔ̱ŋ dee wec dɛr duɔ̱ɔ̱r dee jek. Ca lat ɣöö ɛn ɛmɛ ci jɛn cäŋ nhiam ɣöö bi kɛn göök tin kɔn tin lar ɣöö dee kɛ nhial dee kɛ nöŋ wa ci jɛn cäŋ nhiam ɣöö dee kɛn kɛ näk kiɛ dee kɛn kɛ duec. Ca lat ɣöö mëë thaar kɛ ruɔ̱n 2022 cua wut dɔ̱diɛn mi gök mi lat ɣöö i̱ jɛn ɛ ram kɛl mi la nhial la ja nöŋ, cua jɛ näk ɛ ŋuɛ̈ni bä kɛ ɣöö kɛn ɛ nhial jakä ja dɛm. Kä cu kɛn puɔ̱nydɛ bä cu kɛn waŋ. Kɛn nɛy ti göökɛ ti ca lat ɣöö kɛn riwdiɛn kɛ ji̱ ka̱a̱cni kiɛ kɛ nɛy ti la lat kɛn ni rik. Ca lat ɣöö ci nɛy tɔ̱ ci lɔcdiɛn cɛ jiääk kɛ ɣöö wut ɛmɛ la nhial la ja woc ɛ la tuethɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱n ɣöö ba jɛ kɔn moc kɛ yio̱w ti bɛ tin kɔn lätdɛ kɛ kui̱ go̱o̱kädɛ bɛ kɛ kulɛ la̱t. Ɛn ɛmɔ ci riɛk ɛmɔ cɛ pɛn wi̱i̱dɛ cɛ yiëëdɛ cɛ lɔ̱ŋ kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn ca jɛ duäc ɛlɔ̱ŋ ɛ ji̱ wec diaal ɛ ci ram kɛl. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan ni liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci gök ɛmɔ mi tekɛ run 17 kɛ wal tin kɔn tekɛ jɛ ti la nhial no̱o̱ŋ kɛ jɛ wa ci yiëëdɛ cɛ lɔ̱ŋ ɛnɔnɔ. Nɛmɛ jɛ lɛr dan di yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuɛr Online TV. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t mi go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee lɛr thok Nuɛr dee ka liŋ kä Nuɛr Online TV bi go̱o̱r ɣöö ji̱n bi subscribe. Subscribe bi jek tëë cuec piny, bi cu tuany, bi cu subscribe kɛ ɣöö bi lɛr in kɔ̱kiɛn tin ba no̱o̱ŋ kɛ thok nɛn ti naath bi kɛ cua liŋi kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ liŋ kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn di yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal banɛ lɛ jek kä mi dɔ̱diɛn. Bye bye.